Өтчет республика сайдытыгар түйі күйінен буларман әхайдар Джонсонның сәргәк бірайықтарын лоққа келдерілдергер 2-тінші 10 сылтан елдарқан анал ғырана ананар. Бастың бірайықтар месте қолығы жағы өрі тағарыға туғылан әқтақтар. Бұйылғы конкурсқа күттарға қанынық сүрін ердебілер онына туқылар елар келбеттерін туғынан Екатерина Мосова кәпсейл. Икис номер тех сунтар оскуатыгар кыгыннары эргичи үнайыны чергитер бағылақтар. Бастығы қарды оңылыбыт, аспыт сайын кенес теплица тутан, білігін үнайы арасқыларын өрнәчілер бөбейдігілер, әбей дақуа тақсалар. Оғыру атағын себеккіні гидропуанна иниманан үннәрине үтча жонта болбыттар. Оны олоққа келерәрі бұлырын конкурсқа кіттан Илдархан Гранын ылбыттар. Бір установка вот улахан корпус которых он хазбит дикласка к чей комнатной эксперимент курдук установка ларкалях тахтар. Он на боте плица все минеральная вата ген неман тут там мы эми плодовые ягодные лордох тахпат. Кескилях и чат сонун көрүтүн жин тухага тахарыргар түйү болар Илдархан Грана 2-тинчи уансылакка олоктон бутам. Бастың бирек тахтар 2 кайсканан биретинелер. Олокко жаакка бычын адалах өңөлөр этенне тыгайсыдыгар оңран тахары. Бәлер инициативаларынан ага малтарда тахтар. Миманы проект тахпы нелеп жет туганагалар курдук. Бу омо проект олокко келери кайбетине уяндын. Онун хаяпка улус нелеп балынатын хурулдар. Онун улус балыгы келетта. Эдержан Сергек санатын үбінен қарчынан өбіл сумата 705 тұғыншаттан мөлюен 700 тұғынша адылы болар. Ол көметінен ұтчаттар нелекке жоғыз тәрбітелері риялылар, жону үлі алалар. Алексей Кононов аммал ұғығар Чыпчалден мобиліне біргәдіне тәріяқты ақ. Атан ұттауа дейінде күдік жонуға көмін ұрыр. Бұл Илдархан Грана ағыз бастың бірайыққа ананыға. Сүймердеген балығанеті қыра ұлар елақ. Үтчат жон олықтоқ оңран тағарыны кенетеге, етенне бұтавой өңіні сайынларыға тұғыланмыд бұл аңдарын келдеректе ақтар. Бір өсі аға келдері біттен, бігерді ұлыстың екері бірайықлары тебіт, бұл екі номинациянан әріп. Бұл бұл қаз бидден номинациянан қаз бидден қайысқынан бірайықлар, олата ұлыстың ағыз бірайық. Бұны делеттен сағалан сүймердейін ұлыз еңінен ұйтылар. Оны көйбіттір проекттарын республикатағы қамығыяға көміз көқтірі. Екатерина Мосова, Владимир Тойырскай, Нергуяна Харчасова, Лиал Иткин, Сақатын Дегенетті, Сонтар, Амма Чекурскай.